Sõbrapäevaga seoses on alati naiste huulil üks küsimus, mida kallimale kinkida. Ja siin tulemegi sellel kuul sulle appi ja selleks tarbeks panime kokku spetsiaalselt kinkekarbi meestele. Et see on siis Anne Stiili Gift Box for Him. Siit boksist leiab hulganisti ilu, tervise ja elustiili teemalisi kingitusi. Näiteks on siin käekellad.ee poolt kinkekaart 20 eurole. Teatavasti käekell on üks meeste lemmikaksessuaaridest, nii et miks mitte kinkida selline mõnus kinkekaart. Siis siin on olemas lõbusad talk ja sokid. Nii et erinevate sokkide trend on ka praegu väga aktuaalne, nii et miks mitte üks sinine, teine roosa sokk jalgetumata. Kasti see lõhnab. See on iga mehe vannitoa riiulile ja spordikotis täiesti asendamatu toode, nimelt lumene. Raikas 2-1 šampoon ja tushikeel. Siis veel, mis on väga kasulik asi ja väga kasulik kingitus just on kompleksvitamiinid meestele. See kompleksvitamiin on nüüd kokku pandud spetsiaalselt Põhjamaa meeste tervist silmas pidades ja siin leidub lisaks vitamiinidele ka kohalik supertoit küüslauk, nii et kõik, kes hoolit enda meessõprade ja meeste tervises, siis kindlasti väga üks hea kasulik kingitus. Siis boksist leiab ka mõnusat lugemist. Nimelt siin on Kalale ajakirja tellimuskupung, et siis saab soodsatel tingimustel tellida ajakirja ja lisaks leiab siit 2 kuu digiajakirja lugemisõiguse. Nii et taaskord väga praktiline ja mõnus kingitus. Siis leidsin siit ka Beard Monkey habemõli ja nendele meestele, kellel habet ei ole, nendele meestele sobib see sama õli kasutamis ka näiteks juuksõlina. Nii et väga mõnus toode. Siis veel üks praktiline kingitus on Dr. Hauska poolt mahekosmeetika ja see siin on täiesti praktiline ja asendamatu iga mehe taskus huulepulk, hügieeniline huulepulk. Mis siin veel on? Siin on üks lõhnatester, Mont Blanc Legend Night ja võibolla just see lõhnatester ärgitab meest endale ostma uut parfüümi. Midagi mõnusat veel selline tervislik snack, mis on siis meresoola ja karameliga maitsestatud kookosnäkk, mõnus vahepala. Ja loomulikult, mis on sõbra ja Valentini päev ilma armastuseta. Siit leiab ka sellise armastusaeg raamatu, mis on siis tulvil mõnusaid sooja sensuaalseid mälestusi. Kõiki need tooteid kauplustest eraldi otsides ja ostes on selle kingituse väärtus üle 95 euro, aga tellides meilt kinkearbi saad kätte selle vaid 29 euroga. Tundub päris hea diil ja kindlasti ta on õnnelik.